Hadi yeni oyuncaklarını açalım balım. Biz bugün Pet Shop'tan 2 yeni oyuncak aldık. Gördüğünüz gibi balım da açmak için heyecanla bekliyor. Hadi o zaman aldıklarımızı açalım. Birincisi şöyle bir salıncak. Balım kendi kafesindeki salıncağını çok seviyor. Belki bunu da sever diye düşündük ve o yüzden aldık. Yanlarında merdiveni de var. Belki tırmanmaya çalışır. İkincisi ise benim favorim. Balıma aynalı bir duş küveti aldık. Balım normalde kendi banyosunu da kullanmıyor. Sadece çeşmede yıkanmayı çok seviyor. Ama bu küvetin aynası olduğu için belki bunda da yıkanmayı seveceğini düşündük. Bakalım deneyeceğiz. Biz bu küveti 50 liraya aldık. Salıncağın fiyatı da 50 lira ve toplamda 100 liraya 2 yeni oyuncak almış olduk. Güle güle kullan bal kuşum.